here, paper phone here. Phone here. Nah, man, customer never even come since. Paper phone here, paper. Paper phone here, paper phone here. See that phone wey you shout. Ah, that phone me also, eh. Go to one of the fine phone. Ah, this back fab. Ah, I'm okay. You wan go just as you take this. Ah, you dey fear? See this well. Wetin dey so? I go join this guy. No, no, no. Will you keep quiet? He go gbey you. I be say, go dey. See this boy, you just dey do like small pikin. You see, I don't know where I don enter. I don't feel that kind matter. Oga, you go. You know, me not fit join you. I just see person for front. You go be. If you don't run out, you let me know now. No problem, no problem. I'll call you, sha. Paper phone here. Customer. You need the yes. No, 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 no. Ah, nothing I dey here now. Ah, you sure? Yes, now. I mean, anything you want, phone, clipper, any device, eh. No, no, I no dey see the phone well. Come here and see am. Ah, continue. What is clear now? Confirm phone, see am now. Yeah, you open one, see am now. No be, again, I say if you know wetin this one dey do, eh. If you put am for airplane mode sef, eh, if you stand on top, if you carry you go Canada, if you no know me, no. Say, yeah, not go using this phone. Wetin I want that phone now? Ah, wait, wait, wait. You still dey go? You just dey go long way. How much you dey sell this phone? Yeah, if you get, just bring anything, anything like that. Jesus! 5K. I bring am come, bring am come. Wrap am for me, wrap am for me. Ah! Ó já mi lára jẹ. Take, take, wrap am, wrap am. Ah, bros, na 1,000 you dey give me. I want to give you the rest now. Wrap am. Okay, okay. E, see this one, Odoyo. Please, I use this one, get this smoke, igbo na something. What? What? Funke! Okay, okay, okay. Fast, fast, fast. I get where I dey go. Are you fast now? Ah, customer, sir, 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 sir.